Croeso chi ar diwrnod newydd i'r Gell. Mae'n dda gan I gael eich cwmni chi. Ac os ddarch chi ddarllen y geiriau ar y llun ar ddechrau'r fideo yma, dwi wedi prynu canon. Rwan, cyn I bawb ddechrau tybied mod I wedi cymryd at hymadrodd y Saeson mae nghartref I ydi nghastell, neu mod I rywsut yn credu gallai ddiogelu fy hunan rhag Covid-19 efo magnel trwy saethu rhyw beli haearn at yr afiechyd. Yr unig saethu dwi am wneud mewn gwirionedd ydy tynnu lluniau. Dwi wedi prynu camera a gwneithurwr camera yma ydy cwmni Canon. A dyna'r Canon dwi wedi I brynu. Fel y gwyr unrhyw un sydd wedi bod yn dilyn y myfyrdodau yma, dwi efo bwrdd adar yn yr ardd a dwi wrth y modd yn gweld y gwahanol fathau adar yn ymddangos yma. Felly, am yna y mwynhau fy ngwyliau dros y thefnos dwytha ond ddim yn cael gadael Dinas Bangor. Mi benderfynais I y byddwn i'n prynu camera a dechrau hobi newydd. Mi fedra I dynnu lluniau yr adar sy'n mentro i'r ardd ac wrth gwrs, unwaith fydd y cyfnod clo yma yn dod I ben, mae yna ddigon o lefydd eraill I mi gael mynd a mentro iddyn nhw I dynnu lluniau o olygfeydd ag adar a phob math o bethau mae'n siŵr. Ond pan meddai rhywun fod isio tynnu lluniau o gwbl, be di'r pwynt? Peth cymharol ddiweddar yn hanes y ddynolryw ydy yr gallu dynnu llun gyda chamera, ond cyn hynny, mi oedd pobl wedi bod yn creu lluniau, yn creu darluniau o gyfnod cyn-oesol pryd oedden nhw'n peintio ar furiau o gofau drwy'r canrifoedd lawr at feistri, arlunio megis Vermeer neu Rembrandt, a hyd yn oed lawr at Banksy yn yn hoes ni. Pam bod yr ysfa yma I dynnu llun, I greu darlun neu'n arbennig I dynnu lluniau? Un rheswm ydy yn bod ni eisiau dal rhyw foment ydyn ni. I ni fedru dychwelyd yno ymhellach ymlaen. Lle bod yna rhyw ddigwyddiad a dyn ni eisiau nodi o. Falle fyddai'n gweld rhyw aderyn prin yn ymddangos yn yr ardd a fyne am gael cofnod ohono I edrych arno. Ail fyw'r wefr o'r adnabod yr aderyn wrth iddo ddod i'r golwg. Mae adar yn symud yn sydyn o'n adwyn dydyn nhw, fel hen lwynog ar Williams Parry, digwyddodd darfu megis seren wyb. Ond efo cael llun, mi fedra I fynd yno yn ôl i'r profiad unwaith eto. Wedyn dro arall, a falle mae rhyw olygfa sy'n dwyn yn bryd ni. Mynyddoedd Eryri, harddwch y fennau, a dwi eisiau rhannu yr olygfa efo rhyw rei eraill. Felly, dwi'n gallu tynnu llun, a byddai'n gallu dangos o'i eraill, ac eraill yn gallu gwerthfawrogi ar hyn weles I, gan ddeud efallai, wel, pam fod angen crwydro'r byd pan mae gynnon ni golygfeydd gwych yma yn gwlad yn hunain. Ac wrth gwrs, mae lluniau o bobl yn golygu bod ni'n gallu cofnodi a chofio y babi yn ei ddyddiau cyntaf, y plentyn yn y wisg ysgol, y briodas, y penblwydd ac yn y blaen. Yr hyn dwi angen, wrth gwrs, ydy cael gwrthrych gwerth I gofnodi, boed yn aderyn, yn olygfa neu'n berson. A dwi'n gobeithio cael dipyn o ddefnydd o'r canon yma. Ond mae'n un peth na fedra I ddim I wneud efo'r camera. Nid tegan I fi allu cymryd selfie ydy hwn. Fedra I ddim tynnu llun ohona I fy hunan, nid rhywbeth I wneud yn fawr ohono I, mae honna. Bydd yn rhaid I mi chwilio am wrthrychau ar wahân I mi fedru I ddefnyddio fo. A mae hynny yn gysur I mi mewn rhyw ffordd. Os ydw I eisiau bod yn y darlun bob amser, yna mae yna rhywbeth wedi mynd o'i le ar y mersbectif I. Oes hunanol ydy honno lle mae pawb yn edrych I mewn at efo'i hunan fel canolbwynt y bydysawd. Mae'r selfie wedi mynd yn ffenomenon yn ein hoes ni'n dydy. A dwi ddim yn mynd I gondemnio pawb sy'n dymuno gweld lluniau ohonyn nhw'i hunan, ond dyn ni wedi cael yn creu I edrych allan. Dach chi erioed wedi ystyried
na doedd na ddim drych yng ngardd Eden. Os oedd adda i wybod sut un oedd o, wel efallai gallai fo weld rhyw fath o adlewyrchiad a negler ohono fo'i hunan yn nŵr yr afonydd da ni'n darllen oedd yn y wlad honno. Ond mewn gwirionedd, y ffordd iddo fo fedru gweld ei hunan a nabod ei hunan oedd trwy lygaid Efa. Trwy'r hyn roedd hi yn ei ddeud wrtho fo, a thrwy'r ffordd roedd hi'n edrych arno fo, ac yn ten gweld yn ei llygyd hi, y parch, y rhyfeddod, y mwynhad, y serch, ac wedyn y cywilydd ddos wedi'r cwymp. A dyna fel dyle hi fod. Da ni wedi'n creu i edrych allan a derbyn gwybodaeth. Ac wrth i ni wneud hynny a chymryd sylw o'r gwrthrychau o'n cwmpas, boed yr rhain i'n adar, yn olygfeydd neu'n bobl. Mae modd gweld fod na artist mawr wedi bod ar y waith yn creu a llunio byd rhyfeddol. Ac efallai byddwn ni'n dod i feddwl fel y brenin Dafydd, pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith y bysedd, y lloer a'r ser a roddais wneud lle. Beth yw mei drolyn i ti gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Gallwn edrych drwy'r bendithion at y bendithiwr, drwy'r creaduriaid at y crewr. A chofio iddo roi i ni ddarlun terfynol o'i gariad wrth i'w fab gymryd yn lleni ar y groes. A dyna le na fedrai byth i dynnu efo nghannon newydd i. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, maddau ni yn bod ni mor aml yn gwneud ni hunain yn wrthrych yn sylw. Ysgolid i fy'n dda, nid i'n helpu ni i edrych o'n cwmpas, i weld rhyfeddodau y greadigaeth di, i fwynhau hynny o ddiwn tad, ond hefyd i edrych trwy rhyfeddodau hynny ata ti, yr un sydd wedi creu a llunio pob dim, yr un sydd wedi'n caru ni a danfon dy fab i'r byd mwyn. Amen. Wel, mae'r tywydd yn gweithygu a dwi'n siŵr faint o dynnu lluniau fyddai'n neud dros y dyddiau nesaf yma, ond gobeithio gewch chi fendith yn ystod y dydd heddiw.